Croeso, welcome to this morning's briefing. Each year, we publish our comprehensive education workforce statistics. Today's event is our opportunity to share the key findings and explore what the data tells us about the education workforce in Wales. The data we'll be discussing comes from our Register of Education Practitioners, offering valuable insights into the makeup of the workforce, including age, ethnicity, gender, and qualifications. Hopefully you've had a chance to review the full report which we published over the summer and the presentation we shared with you yesterday in your reminder email. Not to worry if you haven't, Nia and David will be walking us through it over the next hour. A few quick housekeeping points before we begin. So firstly, all cameras and microphones will remain off during the session. You'll be invited to turn your mic on if you'd like to ask a question orally during the Q&A. Please use the chat function to engage with other participants throughout the event. If you've got any questions, please use the Q&A option, which you will find along the bottom of your screen. Our EWC team will be monitoring this and collating questions for discussion. If you experience any technical issues, please contact an EWC colleague with IT in their name. If you lose connection, simply rejoin using your original link. The event is being recorded and will be available on the EWC website and social media channels over the coming weeks. And last but not least, Welsh translation is available for the portion of today's presentation which will be delivered in Welsh. Just click the globe icon at the bottom of your screen and select Welsh to English. Thank you again for joining us. I'll now hand over to Nia and David, who will take us through the main presentation. Bore da, and thank you for joining us for our third annual Education Workforce Statistics presentation. Today we're going to discuss the register and what that looks like for 2025 for all 13 registration categories. The data we're discussing today has been published in our annual Education Workforce Statistics report, which you can find on our website. After this event, we're going to go into a little bit more detail in the following areas as we've scheduled some additional data publications on these subjects, which are due for release this term. These are initial teacher education, newly qualified school teachers, supply teachers and supply school learning support workers, school teachers and leaders. We'll then be closing the presentation by explaining how we've been improving the quality and completeness of the data we hold on the register. In March, there were over 91,000 individual registrants on the register. This pyramid shows the number of registrants eligible to work in each category. Because some registrants are eligible to work in more than one category, the pyramid totals more than 91,000, 101,844 to be exact. In May 2023, 4 new independent categories of registrants joined the register, and then in May 2024, a further 2 categories for FE principals and senior leaders and adult learning practitioners were also added. For the purpose of this slide, we've included those registrants working in independent schools in the bottom 2 categories, and those registrants working in independent school special post-16 institutions have been included with the FE categories. But as you can see, the FE principals and senior leaders are now at the top of the pyramid. We'll provide some more information about these new groups later in this presentation. The pyramid shows that learning support workers continue to be the largest category on the register, with over 47,000 practitioners registered. If you wanted to see how these numbers reflect into each registration category, you can see in this chart here. It's quite clear that the maintained schools categories continue to dominate the register. This is a two-way matrix with each registration category shown across the top in the columns as well as down the left-hand side in the rows. The bold numbers in the light green boxes shown diagonally across the centre of the table from top left to bottom right are those individuals who are only registered in that category. For example, the first number in the green box at the top left is showing 30,401 teachers who are only registered as teachers. If I take you across the top row, the first white cell under the School Learning Support Worker heading is showing that there are also 3,697 teachers who are also registered as School Learning Support Workers. As you work your way along that row, you will see that there are also 1,164 teachers registered as FE teachers. These numbers are also mirrored when you work your way down each column.
Our more established categories, which have been registered for longer, are seeing a higher number of multiple registrations, i.e. those registered in their main category, but also in other categories as they are also eligible to work in those categories. But we are seeing less of a tendency for individuals joining from the newer registration categories to register in multiples and then seeing some zeros with those combinations. For example, the column titled FEL is showing that FE principals and senior leaders are mostly also registered as FE teachers, but nobody is registered in the independent sector. And now over to Nia to go through the rest of the data with you. Mae'r sleid hon wedi'i rannu'n 4 chwarter ac rydym wedi grwpio sectorau tebyg gyda'i gilydd. Mae 3 o'r sectorau, ysgolion y gynhelir ar y chwith uchaf, y sector addysg bellach ar y dde uchaf, a'r sector ieuenctid cymwys ar y chwith isaf, yn dangos data tuedd 5 mlynedd, tra bod y sector annibynnol ar y dde isaf yn dangos 2 bwynt data, gan ei bod wedi'w hadrodd yn gyntaf yn 2024. Gan mae dim ond blwyddyn o ddata sydd gennym ar gyfer phenaethiaid ac uwch arweinwyr addysg bellach ac ymarferwyr addysg oedolion, nid ydym wedi'w cynnwys yma ond maent yng ngweddill y cyflwyniad. O'r 11 categori yma, wrth gymharu ar llynedd, rydym wedi gweld gostyngiad mewn 7 ohonynt. Mae 4 wedi cynyddu ac mae 1 wedi aros yr un fath, sy'n ymddangos fel i fod yn adlewyrchu recriwtio yn sefydlogi ar ôl y pandemig. Gan gymryd bob sector wedi dro, a dechrau gyda'r sector ysgolion, gallwn weld gweithwyr cymorth dysgu ysgolion ar dop y siart, sy'n dangos cynnydd rhwng 2021 a 2023, gan gyrraedd uchafbwynt o 49,380 cyn lleihau ar gyfer 2024 a 2025. Athrawon ysgol ar y llaw arall, gweithaf nodi gostyngiad bach yn y niferoedd, wrth gymharu ar llynedd, gallwn weld gwirionedd bod niferoedd cofrestru wedi bod yn sefydlog yn y 5 mlynedd diwethaf. Yna, wrth symud i'r dde uchaf, gallwn weld bod pob categori yn y sector addysg bellach wedi gweld gostyngiad a'i gymharu ar llynedd. Fodd bynnag, mae athrawon addysg bellach ar dop y siart ac ymarferwyr dysgu seiliedig ar waith ar waelod y siart yn dangos ffigurau cofrestru cymharol sefydlog. Gweithwyr cymorth dysgu addysg bellach yn y canol sydd wedi gweld y gostyngiad mwyaf yn nifer y cofrestreion. Gan symud i'r sector ieuenctid cymwys, gallwn weld bod gweithwyr cymorth ieuenctid cymwys ar dop y siart wedi aros yn weddol sefydlog, ac wedi aros yr un fath o'i gymharu ar llynedd, tra bod gweithwyr ieuenctid cymwys wedi gweld ychydig mwy o amrywiad, ac yn 2025 gwelson y nifer uchaf yn cofrestru dros y 5 mlynedd, sef 468. Cofrestrwyd y sector annibynnol sydd ar gwaelod ar y dde gyntaf yn 2024, felly dim ond 2 flynedd o ddata sydd gennym i adrodd arnynt. Fodd bynnag, mae 3 o'r categoriau wedi gweld cynnydd o'i gymharu â 2024, sef athro ysgol annibynnol, gweithwyr cymorth dysgu ysgol annibynnol, a gweithwyr cymorth dysgu ysgol arbennig annibynnol. Yr athro ysgol arbennig annibynnol yn y gwyrdd neon, yr ail o'r gwaelod, yw'r unig categori cofrestru yn y sector sy'n dangos gostyngiad bach. Byddwn yn trafod hyn yn fanylach ar ddiwedd y cyflwyniad, fodd bynnag credwn fod yna ychydig o ffactorau i'w hystyried wrth edrych ar y gostyngiad yng nghategoriau cofrestru gweithwyr cymorth. Un ohonynt yw'r prosiect glanhau data gynhaliwyd gennym y llynedd, lle wnaethom nodi sawl unigolyn a oedd wedi cofrestru mewn categoriau ychwanegol. Yn bennaf, rhai gweithwyr cymorth, lle nad oedd angen iddynt fod, ond fel y dwedais, byddwn yn trafod hyn ymhellach ar ddiwedd y cyflwyniad. Nawr, symudwn ymlaen i ddadansoddiad data 2025 a adroddiad ystadegau blynyddol y gweithlu addysg. Bydd yr ychydig sleidiau nesaf yn dilyn fformat tebyg, lle rydym yn dangos dadansoddiad o'r gweithlu cyfan ar y chwith uchaf, ac yna dadansoddiad rhifiadol pob categori cofrestru mewn tabl ar y dde uchaf, a siart wedyn yn dangos y dadansoddiad yn ôl canran ar gyfer pob categori.
Mae rhywedd wedi bod yn eitha sefydlog erioed, gyda mwyafrif y gweithlu yn fenywod. Felly, fel y gallwch weld yma ar y chwith uchaf, mae 77.7% o'r gweithlu addysg cyfan yn 2025 yn fenywod, tra bod 22.1% yn wrywod, a dim 0.1% heb ei nodi. Yn y siart ar waelod y dudalen, hoffwn dynnu eich sylw at y bar gweithwyr cymorth dysgu ysgol, yr ail o'r top, sy'n dangos bod 85.4% o weithwyr cymorth dysgu ysgol yn fenywod, sef y mwyaf o'r holl categoriau cofrestru. Yna, gellir gweld y ganran fwyaf o gofrestru'r gwrywaidd yn y bar glas golau o athrawon addysg bellach, gyda 40.6% ohonynt yn wrywod. Yng nghornel chwith uchaf y sleid, gallwn weld proffil oedran yr holl gofrestru'r yn y gweithlu addysg, sydd mewn gwirionedd yn broffil cloch eithaf gwastad, gyda chydig iawn o amrywiad rhwng y 4 grŵp oedran isaf, gyda dan 30, 30 i 39, 40 i 49 a 50 i 59 oed i gyd yn cofnodi rhwng 21% a 25% tra bod y categori oedran dros 60 oed yn cofnodi ar 8.4%. Gan symud i'r dde a'r tabl ar dop y sleid, gallwch weld nifer y cofrestrwyr a adroddwyd ar gyfer pob grŵp oedran yn ôl i categori cofrestru. Nawr, i edrych ar y siart ar waelod y sleid, hoffwn dynnu'r sylw at y grwpiau cymorth. Mae gweithwyr cymorth dysgu ysgol, ail o'r top, gweithwyr cymorth dysgu addysg bellach, 5 o'r top, gweithwyr cymorth ieuenctid cymwys, 5 o'r gwaelod, gweithwyr cymorth dysgu ysgol annibynnol, 3 o'r gwaelod, a gweithwyr cymorth dysgu ysgol arbennig annibynnol ar y rhes gwaelod i gyd yn dangos canrannau uwch o ran cyfrestru o dan 30 oed, ac yn cofnodi rhwng 21% a 31% yn y categori oedran hwnnw. Yna, i edrych ar ben arall y siart, gallwn weld bod y ganran uchaf o gofrestrwyr dros 60 oed yn y categori ymarferwyr dysgu oedolion, gyda 26.8% a thros chwarter y categori. Ond, os cyfeiriwch at y tabl ar dop y sleid, dim ond 76 o unigolion yw hyn. Yn unol ar hyn a wyddom am y sector, mae'r canrannau uchaf o gofrestrwyr dros 50 oed i gyd yn y sector addysg bellach. Mae 50.7% o'r holl phenaethiaid ac arweinwyr addysg bellach dros 50 oed, tra bod 46.6% o athrawon addysg bellach. Ond mae'n unol ar hyn a wyddom am broffil oedran y sector. Nawr at ein ffigurau ethnigrwydd. Mae amrywiaeth ethnig y gweithlu addysg yn parhau i fod ar ei hôl hi o gymaru â phoblogaeth cyffredinol Cymru, gyda'r rhan fwyaf o'r rhai sydd wedi cofrestru yn nodi eu hunain fel gwyn. Gallwch weld hyn yn y bariau gwyrdd yn y siart ar waelod y dudalen. Tra, ar ben arall y bar, mae'r llinell glas golau a melyn yn cofnodi'r anhysbys a'r rhai nad ydynt am gofnodi. Popeth rhyngddynt yw ein grwpiau lleiafrifoedd ethnig. Fodd bynnag, mae niferoedd a chanran y cofrestreion sy'n uniaethu fel cymysg, ethnigrwydd lluosog, Asiaidd Prydeinig, Du, Africanaidd, Caribiaidd, Du Phrydeinig ac ethnigrwydd eraill yn cynyddu'n araf. Rydym yn gweld cofrestreion iau yn fwy tebygol o ddatgan, ac rwy'n credu bod hynny'n cyfrannu at y cynnydd yn y ffigwr hwn. Mae nifer y meysydd lle mae ethnigrwydd yn anhysbys neu wedi adael yn wag a gallwch chi weld yn y glas golau. Yr isaf rydym wedi weld ers blynyddoedd ac rydym yn parhau i dargedu'r maes penodol hwn i wella ein data ymhellach. Mae mwyafrif y rhai sydd wedi cofrestru yn parhau i nodi eu hunain fel Cymru, sef 53,711 o bobl sydd wedi cofrestru. 52.7% a dros hanner y gweithlu addysg cyfa.
Gellir gweld hyn yn y lliw glas golau ar waelod pob bar ar draws gwaelod y sleid, ac mae athrawon ysgol yn cofnodi'r canran uchaf o fewn eu categori, gyda 64.3% o'r holl athrawon ysgol yn nodi eu hunaniaeth cenedlaethol fel Cymru. Mae'r bariau coch ar draws y siart yn dangos yr unigolion hynny sy'n cofnodi eu hunaniaeth cenedlaethol fel Prydeinig, a mae gan athrawon ysgol annibynnol y ganran uchaf, gyda 36.1% o hynny. Gan aros gyda'r sector annibynnol, gallwn weld yma'r ganran uchaf o bobl sydd wedi cofrestru eu bod yn Saeson, gyda 13.1% o weithwyr cymorth dysgu ysgol annibynnol yn gwneud hynny. Noder bod ein diffiniad o anabledd yn gyson a ddeddf cydraddoldeb 2010 a diffiniad cyson gwasanaeth ystadegol y Llywodraeth, sef ystyrir bod gan berson anabledd os oes ganddo salwch, cyflwr neu nam hir dymor y mae wedi i'w adrodd amdano ei hun sy'n achosi anhawster gyda gweithgareddau bob dydd. Gyda hynny mewn golwg, gallwch weld yn y donut ar y chwith uchaf mae dim ond 2.8% o'r holl weithlu addysg sy'n cofnodi anabledd. Mae'r tabl ar y dde uchaf yn rhoi'r niferoedd gwirioneddol o gafnodwyd ar gyfer 2025 i chi, ac fel y gallwch weld mae'r siart ar y gwaelod yn adrodd canran pob categori cofrestru sydd wedi nodi anabledd. Mae athrawon dro ar ôl tro yn cofnodi'r canran isaf o'i categori anabledd, sef 1.2%, lle mae athrawon ysgolion annibynnol yn cofnodi'r ganran uchaf, sef 9.3%. Ond bydd yr rhai sy'n edrych yn graff yn sylwi mae dim ond 9 unigolyn yw hyn. Gan symud ymlaen at allu yn y Gymraeg, yng nghornel chwith uchaf y sleid, mae gennym ddadansoddiad o allu'r Gymraeg ar draws y gweithlu cyfan. Mae'r siart ar y chwith yn dangos y gallu i siarad Cymraeg, tra bod y siart ar y dde yn dangos y gallu i weithio drwy gyfrwng y Gymraeg. Ac fel y gallwch weld, rydym yn adrodd bod 24.3% o'r gweithlu addysg yn gallu siarad Cymraeg, a 19.6% yn gallu gweithio drwy gyfrwng y Gymraeg. Nodir ein diffiniad o allu yn y Gymraeg fel cofrestreion sy'n hunan ddatgan ei bod yn rhugl neu'n weddol rhugl wrth siarad Cymraeg, ac yna'n hunan ddatgan ei bod naill ai wedi'w hyfforddi i weithio, yn gweithio ar hyn y bryd, neu erioed wedi gweithio drwy gyfrwng y Gymraeg neu'n teimlo'n hyderus i wneud hynny, fel y rhai sy'n gallu gweithio drwy gyfrwng y Gymraeg. Athrawon ysgol sydd ar ganran fwyaf o'i categori sy'n gallu siarad a gweithio drwy gyfrwng y Gymraeg, sef 33.4% a 26.9% yn y drefn honno. Ond, ar ben arall y raddfa, mae gennym ymarferwyr dysgu oedolion sy'n nodi bod 9.2% yn gallu siarad Cymraeg a 3.9% yn gallu gweithio drwy gyfrwng y Gymraeg. Mae'r sector annibynnol yn nodi canrannau isel o allu siarad Cymraeg a gweithio yn y Gymraeg, ar wahân i athrawon ysgolion arbennig annibynnol, ond byddaf yn dod nôl at hynny mewn eiliad. Gallwn weld yma fod y rhai sy'n gallu siarad Cymraeg yn amrywio rhwng 7.7% a 9.8% o'r rhai sydd wedi cofrestru yn y categoriau, tra bod y rhai sy'n gallu gweithio drwy gyfrwng y Gymraeg yn amrywio rhwng 2.5% a 3.6%. Gan fynd yn ôl at athrawon ysgolion arbennig annibynnol nawr, gallwn weld bod 17.5% yn gallu siarad Cymraeg, tra bod 10.3% yn gallu gweithio drwy gyfrwng y Gymraeg. Ond mewn gwirionedd, rydym yn edrych ar niferoedd bach iawn, a 17 o gofrestreion sy'n gallu siarad Cymraeg a 10 sy'n gallu gweithio drwy gyfrwng y Gymraeg, fel y gallwch weld o'r tabl uchod. Ymlaen i edrych ar gymwysterau mewn bach mwy o fanylder, mae'r tabl ar draws y brig yn dangos y dadansoddiad llawn o gymwysterau o lefel 1 i lefel 8, a'r rhai lle nad oes gennym gymhwyster ar ei cyfnod o ddangosir yma fel anhysbys. Mae'r siart isod yn dangos y dadansoddiad canrannol o gymhwysterau lefel 5 neu uwch.
Mae'r math o gymhwyster wedi waseinio i bob lefel gan ddefnyddio'r fframwaith cymhwysterau a chredydau. Enghraifft, lefel 3, lefel A, diploma sylfaen. Lefel 5, diploma cenedlaethol uwch, gradd sylfaen. Lefel 6, unrhyw fagloriaeth. Lefel 7, meistr. Lefel 8, doethuriaeth. Felly, fel y gallwch weld yn y siart, mae'r coch yn dangos y rhai sydd wedi cofrestru gyda lefel 7, sy'n cyfateb i radd meistr, gyda 61.6% o athrawon addysg bellach yn meddu ar y lefel 7 honno, fel ei lefel uchaf o gymhwyster ar ei cofnod. Nid oes gofyniad cymhwyster gorfodol i'r rhai sydd am gofrestru fel athro ysgol annibynnol, ond fel y gallwch weld yma yn y pedwerydd bar o'r dde, mae gan 50.5% ohonynt gymhwyster lefel 7 neu uwch hefyd. Dyma'r gyntaf o ddwy sleid lle byddwn nhw'n trafod dargadwedd y gweithlu. Ond byddwn yn mynd i fwy o fanylion am recriwtio a ddargadwedd staff yn ystod y sesiwn briffio polisi i'r rhanddeiliaid ym mis Tachwedd, felly cofrestrwch ar gyfer hynny. Yn y cyfamser, mae'r sleid hon yn edrych yn benodol ar y gwahaniaeth o flwyddyn i flwyddyn mewn ffigurau cofrestru. Enghraifft, a oes mwy o gofrestreion yn y categori nag y gofnodwyd y llynedd a beth oedd y gwahaniaeth hwnnw. Does gennym ond digon o ddata i allu cynnal y dadansoddiad hwn ar gyfer y 7 categori cofrestru y gallwch ei gweld yma. Ond, unwaith y bydd gennym 5 mlynedd neu fwy o ddata ar y categoriau sy'n weddill, byddwn nhw'n gallu cynnal yr un dadansoddiad arnynt hefyd. Os edrychwn ar y tabl ar y top a chymryd athrawon ysgol fel enghraifft, gallwn weld bod 2021 wedi gweld gostyngiad a negatif 1.2% ar y flwyddyn blaenorol. Ac yna, 3 blynedd o gynnydd mewn cofrestru, ynghyd ag 1.4% o gynnydd, ynghyd ag 1.6% o gynnydd, ac yna dim 0.1% o gynnydd yn 2024. Cyn gorffen gyda 2025 lle cawsom ostyngiad o negatif 1.7%. Gellir gweld hyn yn weledol yn y llinell binc golau ar y siart ar yr ochr chwith. Sylwch fod y llinell lwyd lorweddol ar bob un o'r siartiau yn dangos 0. Felly, gallwch weld yr amrywiadau ym mhob un o'r 7 categori a ddangosir yma. Mewn cyferbyniad, mae gennym y llinell goch dywyll yn dangos gweithwyr cymorth dysgu ysgol, lle mae 3 blynedd o gynnydd mewn cofrestru, rhwng 2021 a 2023, ac yna negatif 4.9% yn 2024, ac yna negatif 2.3% yn 2025. Mae pob categori heblaw am weithwyr ieuenctid cymwys wedi gweld gostyngiad o'i gymharu ar ffigurau llynedd. Mae'r sleid hon yn edrych yn benodol ar garfan y gofrestwyr oedd wedi cofrestru gyda'r Cyngor Gweithlu Addysg yn 2020, ac yna'n dilyn yr unigolion hynny a gweld ble roedden nhw yn 2025, 5 mlynedd yn ddiweddarach. Mae'r tabl ar draws y top yn edrych ar yr hyn sydd wedi digwydd i'r garfan honno. Mae'r golofn gyntaf o ffigurau yn edrych ar nifer y cofrestrwyr sydd yn parhau wedi'w cofrestru ar ôl 5 mlynedd. Yna, gan symud i'r dde, mae'r golofn nesaf yn dangos y nifer sydd wedi dadgofrestru ac nad ydynt bellach wedi cofrestru gyda'r Cyngor Gweithlu Addysg mewn unrhyw categori. Yna, i'r rhai sydd bellach wedi cofrestru mewn categori gwahanol. Enghraifft, wedi symud o fod yn athro ysgol i fod yn athro addysg bellach. Y golofn olaf yw y cyfanswm y cofrestwyr yr oeddem yn edrych arnynt yng Ngharfan 2020. Mae'r siart ar waelod y dudalen yn dangos i ffigurau hyn fel canran, ac fel y gallwch weld yn y bar uchaf, mae 75.9% o athrawon ysgol wedi parhau i fod wedi cofrestru fel athrawon ysgol ar ôl 5 mlynedd. Mae 22% wedi dadgofrestru
ac wedi gadael y gweithlu addysg, ac mae 2.1% wedi newid i categori cofrestru. I edrych ar y categoriau cofrestru eraill, gallwn weld cyfradd cadw canrannol is yn y categoriau cymorth, fel bod 50.2% o weithwyr cymorth dysgu ysgol yn parhau i fod wedi cofrestru, tra bod 44.4% o weithwyr cymorth dysgu addysg bellach a 48.3% o weithwyr cymorth ieuenctid cymwys yn parhau i fod wedi cofrestru yn ystod yr un cyfnod amser. Ond, yr hyn y gallwn ni weld sy'n digwydd yn y categoriau cymorth hyn yw i bod yn gyd yn dangos canrannau uwch o gofrestreion yn symud i gategori cofrestru arall a ddangosir gan y bariau pinc golau ar ochr dde'r siart. Ond, fel nodyn olaf ar ddargadwedd, gallwn hefyd weld mai ymarferwyr dysgu seiliedig ar waith, y drydedd rhes i fyny o'r gwaelod, yw'r unig categori lle mae niferoedd a chanran yr rhai sy'n dadgofrestru yn uwch na'r rhai sy'n parhau i fod wedi cofrestru. Yma, rydym yn edrych ar addysg gychwynnol athrawon, ac yn bennaf ar unigolion sydd wedi pasio. Mae'r ddau downit ar frig y sleid yn dangos rhanniad gwrywaidd benywaidd ac yna o bob rhywedd, canran yr rhai a basiodd yn y glas tywyll, ac yna canran yr rhai a fethodd, a dynodd yn ôl neu a ohiriodd yn y glas golau. Wrth gymharu'r ddau, gallwn weld fod 81.6% o fenywod yn pasio addysg gychwynnol athrawon, tra bod 76.2% o rywod. Yna, oddi tanno, rydym yn gweld dadansoddiad o'r unigolion hyn yn ôl oedran. Ac, fel y byddem yn ei ddisgwyl, mae 88.3% o'r rhai sydd wedi pasio o dan 30 oed. Fodd bynnag, gallwn weld hefyd bod 11.8% o'r rheini'n hŷn. O bosib yn ymgymryd â newid gyrfa ac yn symud i addysg o'r rhywle arall yn y gweithlu. Mae 10.8% o'r rhain dros 50 mlwydd oed. Ar waelod chwith y sleid, gallwn weld yma nifer y rhai a basiodd a ddangosir gan y llinell glas dywyll sy'n dangos gostyngiad dros y 5 mlynedd diwethaf. Yna, mae'r rhai a basiodd wedi rhannu i'r sector cynradd yn y bar glas tywyll ac uwchradd yn y bar glas golau. Fel y gallwch weld, mae nifer yr unigolion sy'n hyfforddi fel athrawon uwchradd wedi'w haneru wrth gymharu 2024-25 a 2020-21, o 604 o unigolion i 335, sef gostyngiad canrannol o 44.5%. Yna, i symud i'r tabl ar ochr dde'r dudalen, mae hyn yn dangos dadansoddiad o'r rhai sydd wedi hyfforddi a pasio o fewn uwchradd. Os wedyn wedi ymgymryd â'u cwrs drwy gyfrwng y Gymraeg neu'r Saesneg, a'r pwnc cymaint wedi arbenigo ynddo. Yn fyr, mae'r rhai y gyflawnodd eu cwrs drwy gyfrwng y Gymraeg a phasio yn cyfateb i 15.8% o'r holl lwyddiannau uwchradd a 53 o unigolion. Yn y sleid hon, rydym yn edrych yn benodol ar yr unigolion sydd wedi hyfforddi yn y brifysgol agored. Y prif wahaniaeth yn y downus ar y top chwith y dudalen yw bod canran uwch o ddynion yn tynnu'n ôl, yn methu neu'n gohirio o'i gymharu â chanran yr addysg gychwynnol athrawon yn y sleid gynharach. 43.2% o ddynion oedd yn ymgymryd â'r cwrs drwy brifysgol agored o'i gymharu â 23.8% yn y sleid gynharach. Mae proffil oedran y brifysgol agored hefyd yn wahanol, gyda chanran uwch o fyfyrwyr hŷn yn ymgymryd â'r cwrs ac yn ei basio fel y gallwch weld yn y siart ar top dde'r dudalen, gyda 62.2% o'r holl fyfyrwyr hynny sy'n llwyddo yn 30 oed neu'n hŷn. Yna, i fynd i'r chwith isaf, gallwch weld y ffigurau ar gyfer y rhai sy'n arbenigo mewn pynciau uwchradd a pha iaith y mae'r pasiau wedi i'w chael ynddi.
Fel y gallwch weld, rydym yn edrych ar niferoedd llai yn gyffredinol. Fodd bynnag, mae nifer y pasiau uwchradd Cymraeg yn cyfateb i 39.5% o'r holl basiau uwchradd yn y Brifysgol Agored. Hefyd, i orffen y sleid hon, nid ydym yn gweld yr un lefel o ostyngiad yn y niferoedd ac mewn gwirionedd mae nifer y pasiau uwchradd yn y Brifysgol Agored wedi cynyddu, 48.2% wrth gymharu carfan 2021-22 a 2024-25, gyda nifer yr unigolion hyfforddedig uwchradd yn cynyddu o 29 i 43. Gan symud o addysg gychwynnol athrawon i athrawon newydd gymhwyso nawr, mae gennym ar dop y sleid duedd 10 mlynedd o nifer yr athrawon newydd gymhwyso sydd wedi cofrestru gyda'r Cyngor Gweithlu Addysg ar ôl ennill i statws athro cymwys. Gallwch weld uchafbwynt Covid yn glir yn ystod 2022 gyda 1,475 o gofrestreion. Ond gallwch weld wedyn gostyniad graddol am y 2 blynedd ganlynol ac 1,155 wedi cofrestru yn 2025, ac rydym yn amain ein bod bellach yn ôl i lefelau cyn y pandemig. Yn hanesyddol, rydym bob amser wedi cael hwb ychwanegol yn nifer yr athrawon newydd gymhwyso sydd wedi hyfforddi yn Lloegr ac yna wedi cofrestru i addysgu yng Nghymru. Rydym wedi bod yn gwylio'r ffigwr hwn yn gostwng dros yr ychydig flynyddoedd dwythaf a bydd mwy o wybodaeth am hyn yn y daflen data y byddwn yn ei ryddhau ar y pwnc yn fuan. Yr hyn y gallwch chi weld yn y tabl ar draws canol y sleid yw bod ffigwr o Loegr yn cyfateb i 14.8% o'r holl athrawon newydd gymhwyso yn 2025. Mae hyn wedi gostwng o 25% yn 2021. Mae'r ddau siart gwaelod yn dangos gallu siarad a gweithio'r Gymraeg yr athrawon newydd gymhwyso hynny, a hyfforddwyd yng Nghymru ar y chwith ac yna rhai a hyfforddwyd yn Lloegr ar y dde. Ac, fel y gallwch weld, mae gennym 33.2% o athrawon newydd gymhwyso a hyfforddwyd yng Nghymru yn gallu siarad Cymraeg, tra bod 16.4% o athrawon newydd gymhwyso a hyfforddwyd yn Lloegr yn gallu siarad Cymraeg. Yma, rydym yn edrych ar gyflogaeth athrawon newydd gymhwyso ac yn ei cymharu â chyflogaeth athrawon ysgol. Yn y siart ar draws y top, gallwn weld y newid o flwyddyn i flwyddyn wrth gymharu cyflenwi a chyflogaeth gontract. Mae'r tabl ar waelod y sleid yn dangos y niferoedd rydym yn ei dadansoddi. Os tynaf eich sylw yn ôl at y siart ac edrych ar 2021 ar ochr chwith y sleid, mae'r bar pinc golau cyntaf yn dangos bod 33.1% o athrawon newydd gymhwyso yn cael eu cyflogi trwy gyflenwi, tra yn y pinc tywyllach wrth ei ymyl, gallwn weld bod 12.1% o athrawon ysgol yn cael eu cyflogi trwy gyflenwi. Mae canran yr athrawon newydd gymhwyso sy'n cael eu cyflogi trwy gyflenwi wedi bod yn uwch erioed. Ond, os ydych chi'n dilyn y bar pinc golau hwnnw ar draws y 4 blynedd arall, gallwch weld y cynnydd graddol yn y ffigwr hwn yn cyrraedd uchafbwynt o 36.2% yn 2024 ac yna gostyngiad bach i 35.4% yn 2025. Yna, os byddaf yn mynd â chi yn ôl i'r ochr chwith y siart a 2021 i'r ddau far olaf o'r flwyddyn honno, gallwn weld canran yr athrawon newydd gymhwyso sy'n cael eu cyflogi'n llawn amser ar 51.3% yn y pinc ysgafnach, a'r bar pinc tywyll o 76.8% o'r holl athrawon sy'n cael eu cyflogi'n llawn amser wrth ei ymyl. Mae'r bar hwn sy'n dangos athrawon newydd gymhwyso sy'n cael eu cyflogi'n llawn amser yn cyrraedd uchafbwynt ar 63.3% yn 2022, ond yna'n gostwng yn raddol i 48.1% yn 2025.
tra bod cyflogaeth athrawon llawn amser wedi aros yn gyson yn ystod yr un cyfnod. I grynhoi, rydym yn gweld mwy o athrawon newydd cymhwyso yn cael eu cyflogi trwy gyflenwi, ac yn 2025 roedd y gyfradd 24% yn uwch na'r cyflenwi o ran athrawon ysgol. Nawr, rydym yn edrych ar gyflenwi mewn mwy o fanylder, gan ddechrau gyda athrawon ysgol. Byddwn hefyd yn edrych ar weithwyr cymorth dysgu ysgolion cyflenwi ymhen ychydig. Felly, i ddechrau ar y top, rydym yn gweld canran y gweithlu athrawon sy'n ymgymryd â chyflenwi, a gallwn weld bod y siart llinell yn weddol sefydlog rhwng 2016 a 2020, cyn gostwng i 10.8% yn 2023, a chynyddu ychydig i 11.4% yn 2025. Nid oes gennym unrhyw sypreis yma yn y rhanniad rhywedd ar y gwaelod ar y dde, ac mae'r rhanniad cyflenwi yn adlewyrchu'r rhanniad rhywedd ar gyfer athrawon, gyda 78.7% o athrawon ysgolion cyflenwi yn fenywod. Gan edrych ar y dadansoddiad oedran athrawon cyflenwi ysgolion, rydym mewn gwirionedd yn gweld y proffil oedran yn newid ychydig, gyda cynnydd mewn cofrestreion iau sy'n gweithio cyflenwi. Gan edrych ar y bardd gwyrdd tywyll ar draws yr holl flynyddoedd, gallwn weld bod y rhai o dan 30 oed wedi cynyddu o 21.9% i 26.6% mewn 5 mlynedd. Yma, rydym yn edrych ar allu iaith Gymraeg a dadansoddiad ethnig athrawon cyflenwi. Ar y chwith uchaf, rydym yn gweld data tueddiadau'r athrawon cyflenwi ysgol hynny sy'n gallu siarad Cymraeg yn y llinell ac yn gallu gweithio trwy gyfrwng y Gymraeg yn y bar. Yr hyn y welwn yn y siart chwith yw gostyngiad bach yn nifer yr athrawon cyflenwi sy'n gallu siarad ac yn bwysicach fyth yn gallu gweithio trwy gyfrwng y Gymraeg. Gyda chanran yr athrawon cyflenwi ysgol sy'n gallu siarad Cymraeg yn gostwng o 26.7% yn 2021 i 24.7% yn 2025. Mae canran yr athrawon cyflenwi ysgol hynny sy'n gallu gweithio trwy gyfrwng Gymraeg hefyd wedi gweld gostyngiad o 20.6% yn 2021 i 18.5% yn 2025. Cymharwch hyn ar holl athrawon yn y siart ar ochr dde uchaf y sleid, lle mae 33.4% o'r holl athrawon ysgol yn gallu siarad Cymraeg, a 26.9% o athrawon ysgol yn gallu gweithio trwy gyfrwng y Gymraeg. Ar draws gwaelod y sleid, rydym yn edrych ar y dadansoddiad ethnigrwydd, ac rydym wedi edrych ar bethau ychydig yn wahanol i'r ffordd rydym yn gwneud hyn fel arfer. Yn y tabl ar y chwith, rydym wedi cyfrifio'r ganran ar draws yr rhesi, sy'n dangos canran pob grŵp ethnig sydd mewn cyflenwi o'i gymharu ar holl athrawon. Er enghraifft, wrth edrych ar yr rhes uchaf, gallwn weld o'r 32,703 o athrawon ysgol sy'n wyn bod 3,690 ohonynt yn gweithio fel athrawon cyflenwi, sy'n cyfateb i 11.3% o'r holl athrawon ysgol gwyn yn gweithio fel athrawon cyflenwi. Wrth symud i lawr y tabl, gallwn weld o'r holl gofrestwyr sy'n datgan i bod o grwpiau ethnig cymysg neu lluosog, bod 20.4% ohonynt yn gweithio mewn swyddi cyflenwi. Mae 35.1% o'r holl unigolion asiaidd neu asiaidd Brydeinig yn gweithio fel athrawon cyflenwi. Yna, yng nghanol y tabl, mae gennym 38.5% o'r holl gofrestwyr du, Africanaidd, Caribiaidd neu ddu Brydeinig yn gweithio fel athrawon cyflenwi, a 32.4% o grwpiau ethnig eraill yn gweithio fel athrawon cyflenwi. Gwyddom bod lleiafrifoedd ethnig yn parhau i gael eu tangynrychioli gan y gweithlu addysg, ond mae hwn yn ddarn diddorol o ddadansoddiad sy'n ein helpu i ddeall y darlun cyfredol yn well. Mae'r siart ar y gwaelod ar y dde yn dangos y canrannau hyn mewn fformat gweledol. Yma, rydym yn edrych ar y dadansoddiad cyflenwi ond gyda gweithwyr cymorth dysgu ysgol.
Mae'r siart llinell yma yn wahanol iawn o'i gymharu â'r proffil y welsom gyda athrawon cyflenwi, ac rydym yn gallu gweld cynnydd clir yng nghanran yr holl weithwyr cymorth dysgu ysgol sy'n ymgymryd â chyflenwi, sydd wedi cynyddu o 14.2% yn 2017 i 26% yn 2025. Yn y gwaelod chwith, gallwn weld bod y rhaniad rhywedd ychydig yn wahanol rhwng gweithwyr cymorth dysgu ysgol a cyflenwi a'r holl weithwyr cymorth dysgu ysgol, gyda 19% o weithwyr cymorth dysgu ysgol cyflenwi yn yr owydd, o'i gymharu â 14.5% o'r holl weithwyr cymorth dysgu ysgol. Ond wrth gwrs, mae menywod yn dal i fod yn dominyddu o ran canrannau. Gan symud i waelod dde'r dudalen, gallwn weld proffil oedran gweithwyr cymorth dysgu ysgol cyflenwi, ond yn debyg i athrawon cyflenwi gallwn weld y cynnydd yn yr rhai o dan 30 oed, gyda chynnydd o 44.5% yn 2021 i 49.8% yn 2025. Nawr at ddadansoddiad gallu Cymraeg ac ethnigrwydd gweithwyr cymorth dysgu ysgolion cyflenwi. Fel y gallwch weld o'r siart ar y chwith uchaf, rydym yn edrych ar 17.7% ac 13.7% o'r holl weithwyr cymorth dysgu ysgolion cyflenwi sy'n gallu siarad Cymraeg ac yn gallu gweithio trwy gyfrwng y Gymraeg yn 2025. Mae hyn wedi bod yn cynyddu ychydig yn ystod y 2 blynedd diwethaf, ond mae'n dal i fod yn gyfran fach iawn o'r gweithlu. Mae'r siart ar y dde uchaf yn dangos 21% o'r holl weithwyr cymorth dysgu ysgolion sy'n gallu siarad Cymraeg yn y siart llinell, ac 17.9% yn gweithio trwy gyfrwng y Gymraeg yn y bar. Nawr, at ddadansoddiad ethnigrwydd gweithwyr cymorth dysgu ysgolion cyflenwi, o'i gymharu ar holl weithwyr cymorth dysgu ysgolion. Unwaith eto, rydym yn cyfrifo'r ganran ar gyfer pob grŵp ethnig, ac fel y gallwch weld, mae gennym rhai canrannau uchel mewn cyflenwi wrth gymharu ar holl weithwyr cymorth dysgu ysgolion. Tynaf eich sylw at ganol y tabl ac o'r holl gofrestwyr du, Africanaidd, Caribiaidd neu ddu Prydeinig sydd wedi cofrestru gyda ni fel gweithwyr cymorth dysgu ysgolion, mae 58.7% ohonynt yn gweithio fel gweithwyr cyflenwi. Dros yr ychydig sleidiau nesaf byddwn nhw'n edrych ar athrawon ysgol ac yna arweinwyr ysgol. Yma mae gennym ychydig mwy o fanylion am y dadansoddiad rhywedd o fewn cyfnodau. Mae'r donet ar y chwith uchaf yn dangos yr rhaniad rhywedd ar draws yr holl athrawon ysgol yn 2025, a mae 75.8% yn fenywod, 24.2% yn wrywod. Mae'r tabl i'r dde o hynny yn rhoi'r dadansoddiad rhifol o'r rhaniad rhywedd hwnnw ar draws pob cyfnod ysgol. Mae'r siart ar draws gwaelod yn dangos rhan fwyaf diddorol a byddaf yn tynnu eich sylw at gyfnodau'r meithrin, yr uwchradd a'r unedau cyfeirio disgyblion sy'n dangos uchafbwyntiau pob rhywedd. Mae gan y feithrin ar y chwith eithaf y ganran isaf o wrywod, ac felly'r ganran uchaf o fenywod gyda 10.3% o wrywod ac 89.7% o fenywod. Ar y llaw arall, mae gan yr uwchradd ac yn agos at hynny unedau cyfeirio disgyblion. Y ganran uchaf o gofreswyr gwrywaidd gyda 33% a 32.4% yn y drefn honno. Yma, rydym yn canolbwyntio ar allu athrawon ysgol yn y Gymraeg a'r dadansoddiad hwnnw yn ôl cyfnod. Mae'r ddau siart uchaf yn dangos gallu siarad Cymraeg a gallu gweithio yn y Gymraeg yr holl athrawon ysgol, gyda 33.4% o athrawon ysgol yn gallu siarad Cymraeg, tra bod 26.9% o athrawon ysgol yn gallu gweithio trwy gyfrwng y Gymraeg yn 2025. Y siart canol yw lle mae pethau mynd yn ddiddorol, ac mae'r dadansoddiad hwn yn dangos canran yr athrawon ysgol wedi'w rhannu yn ôl cyfnod ac yn dangos canran yr rhai sy'n gallu siarad Cymraeg yn y dotiau ac yna canran yr rhai sy'n gallu gweithio trwy gyfrwng y Gymraeg yn y bariau.
Y cyfnod canol, sef lle rydyn ni'n rhoi ysgolion trwodd neu ein ysgolion pob oed, ac yma gallwch weld bod dros hanner ohonyn nhw ar 51.3% yn gallu siarad Cymraeg. Ond hefyd, rydyn ni'n gweld gwahaniaeth bach iawn rhwng y canran y rhai sy'n gallu siarad Cymraeg ac yna'n gallu gweithio trwy gyfrwng y Gymraeg ar 46.8%. Gan symud ymlaen i edrych ar arweinwyr ysgolion, gallwn weld ar draws y top siart sy'n cymharu rhaniad rhywedd rhwng phenaethiaid, dirprwy benaethiaid a phenaethiaid cynorthwyol yn erbyn holl athrawon ysgol. Mae pob rôl arweinyddiaeth yn dangos canran uwch o rywod nag pan yn edrych ar yr holl athrawon ysgol. Gyda 38.3% o benaethiaid, 30.5% o dirprwy benaethiaid, a 34.6% o benaethiaid cynorthwyol yn rywod o'i gymharu a 24.2% o'r holl athrawon ysgol. Nawr, at y siart ar draws y canol, yma rydym yn edrych ar ganran yr arweinwyr ysgolion sy'n gallu siarad Cymraeg yn y dotiau ac yna'n gallu gweithio drwy gyfrwng y Gymraeg yn y bar. Mae gan benaethiaid yn arbennig ganran uwch o unigolion sy'n gallu siarad Cymraeg, sef 40.7% a 34.3% sy'n gallu gweithio drwy gyfrwng y Gymraeg. O'i gymharu, a 33.4% o holl athrawon ysgol sy'n gallu siarad Cymraeg, ac yna 26.9% o athrawon ysgol sy'n gallu gweithio yn y Gymraeg. Y dirprwy bennaeth yw'r unig un yn lle mae ei canran yn is na chanran yr holl athrawon ysgol gyda 33.1% yn gallu siarad Cymraeg a 25.5% yn gallu gweithio trwy gyfrwng y Gymraeg. Gan edrych yn benodol nawr ar arweinwyr ysgolion gyda'r cymhwyster CPCP a'r rhai hebddo. Daeth y cymhwyster proffesiynol cenedlaethol ar gyfer prifathrawiaeth yn orfodol i bob pennaeth newydd a symudodd i'w swydd o 2005 ymlaen. Yr hyn y gallwn ni weld yn y tabl ar draws top y sleid yw nifer y rhai ym mhob rôl arweinyddiaeth gyda'r cymhwyster CP a hebddo. Mae'r siart bar ar ochr chwith yn dangos niferoedd hynny mewn canrannau a gallwn weld nad oes gan 11.6% o brif athrawon y cymhwyster, tra bod gan 88.4 ohonynt y cymhwyster. Mae canran y rhai sydd ar cymhwyster yn gostwng i'r rhai sydd mewn rolau dirprwy bennaeth a phennaeth cynorthwyol, gyda 37.4% o dirprwy benaethiaid ac 14.4% o benaethiaid cynorthwyol yn dal y cymhwyster. Yna, rydym wedi mynd i ddadansoddi'r penaethiau heb CPCP yn ôl awdurdod lleol, ac mae'r siroedd tywyllach ar y map yn dangos canran uwch. Wrth edrych ar y tabl ar yr ochr dde, gallwn weld bod gan Bywys, Ceredigion a Wrecsam 22.9%, 21.2% a 20.6% o'i penaethiaid heb y cymhwyster, ond rydym wrth gwrs yn edrych ar gyfanswm o 156 o benaethiaid ledled Cymru hebddo. Rydw i wedi sôn am hyn yn fyr yn gynharach yn y cyflwyniad, ond un o'r agweddau rydym ni wedi bod yn canolbwyntio arno yw lleihau nifer y cofrestreion sy'n cofrestru mewn sawl categori, ond nad oes angen iddyn nhw fod, gan mai dim ond mewn un categori maen nhw'n gweithio ynddi. Os ewch chi nôl i ddechrau'r cyflwyniad ar matrics 2 ffordd a drafododd David, fe gofiwch ein bod ni fwy neu lai wedi gallu dod o hyd i bob math o gyfuniadau gwahanol o gofrestriadau. Ond, efallai mai dim ond mewn efallai 2 gategori y bydd angen i'r unigolion hyn gael eu cofrestru. Er enghraifft, un o'r paramedrau ar gyfer y glanhau data hwn oedd bod yn ofynnol i gofrestrwyr fod â chyflogaeth amser llawn mewn un sefydliad am o leiaf 2 flynedd. Os oedd eu cofnod yn dangos cyfnod cyflogaeth o 2 flynedd neu fwy, byddem yn tybio nad oes angen y categoriau cofrestru ychwanegol arnynt ar eu cofnod. Yr hyn y gallwch chi weld yma yw'r rhai o'r ystadegau sy'n ymwneud â'r unigolion hyn sydd wedi cofrestru mewn mwy nag un categori. O blith nifer yr unigolion a adolygwyd gennym, roedd 62.5% ohonynt wedi cofrestru fel gweithwyr cymorth dysgu ysgol pan nad oedd angen iddynt fod.
Mae gwaredu'r cofrestriadau hyn wedi effeithio ar ein data ac rydym yn amau fod wedi cyfrannu'n rhannol at y gostyngiad mae cofrestriadau gweithwyr cymorth dysgu ysgol eleni. Fodd bynnag, rydym yn credu i fod yn rhoi darlun mwy cywir o'r gweithlu. Rydw i'n mynd i orffen y data heddiw trwy ddangos i chi effaith y prosiectau glanhau data rydym wedi bod yn ei cynnal dros yr ychydig flynyddoedd diwethaf. Dyma 4 colom sy'n dangos y gwelliant canrannol mewn meysydd penodol, sef grŵp ethnig, hunaniaeth cenedlaethol, siaradwyr Cymraeg a'r rhai sy'n gallu gweithio trwy gyfrwng y Gymraeg. Os ewch chi lawr pob colom, fe welwch chi'r gwelliant 5 mlynedd ar gyfer y 7 categori cofrestru rydym ni wedi bod yn canolbwyntio arnyn nhw. Gan ddechrau gyda athrawon, gweithwyr cymorth dysgu ysgolion, athrawon addysg bellach, gweithwyr cymorth dysgu addysg bellach, ymarferwyr dysgu seiliedig ar waith, gweithwyr ieuenctid cymwys a gweithwyr cymorth ieuenctid cymwys. Gweithwyr cymorth dysgu ysgolion sydd wedi gweld y gwelliant mwyaf a gostyngiad o 19% yng nghanran y meysydd gwag yn eu cofnod rhwng 2021 a 2025. Gellir gweld gwelliant enfawr ar draws yr holl gategorïau cofrestru ac rydym yn parhau i ostwng y canrannau hyn. Byddwn yn ymgymryd y phrosiect glanhau data arall eleni i sicrhau bod ansawdd y data a gallwn ni ddadansoddi yn parhau i fod mor gywir a chyfoes a phosibl. Roeddwn ni eisiau gorffen y cyflwyniad gyda rhai pwyntiau i chi feddwl amdanyn nhw fel crynodeb o'r hyn a gyflwynwyd heddiw, sef taw gweithwyr cymorth dysgu ysgolion yw'r grŵp mwyaf yn y gweithlu addysg o hyd. Mae'r gweithlu addysg yn bennaf yn fenywaidd yn enwedig yng nghategori gweithwyr cymorth dysgu ysgolion. Mae heriau dargadwedd staff yn parhau, yn enwedig mewn cofrestriadau cymorth dysgu ar draws pob categori, pob sector addysg bellach ac yn enwedig ymarferwyr dysgu sy'n seiliedig ar waith. Mae grwpiau ethnig lleiafrifol yn parhau i fod heb gynrychiolaeth ddigonol o'i gymharu â chyfartaladdau cenedlaethol. Ychydig iawn o newid sy'n mewn data sy'n gysylltiedig â chyfrwng Cymraeg. Cyfraddau pasio addysg ychwanol athrawon yn gref, ond llai o unigolion yn gyffredinol yn enwedig mewn arbenigedd uwchradd. Mae staff cyflenwi yn parhau i symud rhwng categoriau cofrestru, ac yn olaf, mae'r CGA yn parhau i weithio ar gywirdeb ansawdd y data. Felly, diolch i chi am amser yn ymuno ni heddiw. Gobeithio eich bod wedi cael hi'n ddiddorol a cadwch lygad am ein cyhoeddiadau data sydd ar ddod, lle byddwn nhw'n edrych ar y pynciau y drafodwyd heddiw mewn llawer mwy o fanylder. Diolch. Thank you, Nia and David, for walking us through those findings. There's a lot to reflect on there, I'm sure you'll agree. We'll now move into the Q&A session. So if you haven't already, please pop your questions into the Q&A box or raise your hand if you'd like to come in and ask a question yourself. So we'll start with Lewis asks the question, what do you mean by clean the data and why it is important? What impact has it had? Nia, can you pick that one up, please? Yeah, I think it's really important for us to make sure that our data is as accurate and as up-to-date as possible. And we appreciate that sometimes registrants' records, we get a lot of information from employers, and it's really important that we make sure that registrants are aware of any updates or changes to their records. So we do contact registrants every year to make sure that they are aware of what's held on their record and then how if it's correct or not. If there's any changes we can then make, and then that affects our data. So the annual statistics report that we produce, then you'll see the unknowns, and which I've spoken about in the presentation, they are constantly reducing and they're doing so year on year. So we're driving towards those possibly impossible task of a zero unknown on our record, but that's what we're aiming for, and we hopefully will just see that to continue to improve. Thank you, Nia. That's great. Thank you.
Okay, next question. So we've had an anonymous question which says, what steps have you taken to increase the data that EWC holds related to the various protected characteristics, and what further exercises are planned for the future, including in relation to collecting data on additional categories that you don't currently hold? David, can I ask you to pick this one up, please? Yeah, diolch, Lisa. Yeah, really good question. Obviously, the data which has sort of formed the stats that we've sort of discussed with you today have been drawn directly from our register, which obviously comes from our actual application form. So where you actually see all of the data relating to gender, ethnicity, national identity, that's actually been taken directly off the information that we hold on the register. Nia's talked about cleaning and why it's important to clean the data. You will have seen that, for example, where we've had new categories added to the register, there are an awful lot of unknowns. So really, the big focus of our work has been to try and reduce the number of the unknowns, particularly around Welsh language, although those are quite stable. And also around ethnicity. So, those figures are getting an awful lot better. You'll notice that the number of unknowns, for example, that we have for the supply sector are really low. And that's probably because most of those people are completing application forms for themselves. They're not being bulk registered by employers, but we have to do some quite significant targeted work to try and actually contact those registrants directly and encourage them to try and give us up-to-date information, which we may not have. And that would also include things like qualifications, of course, as well, because those are important as well. In terms of plans to extend it, obviously we don't report on sexuality, for example. And I think were we to do that, I think there would have to be probably a very good reason for us to do that. You'll notice that a lot of the information that we provide in terms of ethnicity, national identity, gender, and so on conforms with what we're required to do and would be expected to do in sort of our sort of wider equality roles. But as I say, it's something we always try to improve, and it's something we keep an eye on. And who knows, in a year or so, we may come back with new information for you. But because it's actually a snapshot of what is on our register, it's really very, very restricted to what is on that specific form. So thank you for that question. Hopefully I've answered it for you. Diolch, David. Thank you. Next question, another anonymous question. There's actually quite a bit there to be optimistic about. Do you think this is the data just settling post-COVID, or something which is genuinely showing an improvement in the makeup of the workforce? David, you okay to pick that one up, please? Yeah, and as I say, I apologise. I'm probably a half glass empty rather than a half glass full. But obviously, in terms of the data that we provided, this is effectively taken at a point in time at the end of the last year. So we have a lag in terms of our figures. So when we run this same event next year, they may have changed. What I would say is that anecdotally, in fact, no, statistically, the numbers that we've just shared with you are very similar to the figures that we showed for last year. Anecdotally, I think where we're looking at the in-year applications that we're getting, the numbers are similar. So it looks like, from our point of view, the numbers seem to be quite stable. But many of you working across education, you'll know those people who are leaving in year. And obviously, we won't pick that up until next year after deregistration. So there may be grounds for optimism in the sense that things seem to have stabilized. If you look at the recruitment, for example, in the secondary sector, I think that's probably in line with what we would expect and our own experiences. So perhaps we could be cautiously optimistic that the numbers aren't changing too much. But I'm sure that your own experience may differ, and you may have more up-to-date information as for the reasons that I've said. So again, hopefully I've answered that. But as I say, time will tell. Diolch, David. Okay, we have another question. So this was from Sean, who asked in Welsh. So apologies, I'll say this in English. So teacher retention, the analysis tends to be in line with the registration categories. Can we have the retention trends for teachers according to primary and secondary?
Diolch yn fawr am y cwestiwn yna. Mae o digwydd bod, mae gennym ni cyflwyniad penodol ar dargadwedd a recriwtio yn digwydd ym mis Tachwedd, a be dyn ni'n neud ydy mynd mewn i hyn mewn lot mwy o fanylder, ac yn sgil hynny, ar ôl i'r cyflwyniad yna, mi fydden ni yn rhyddhau cyflwyniad data penodol ar hynny. Felly, heb fod yn rhoi gorfod o wybodaeth allan, fyswn ni'n annog chi i gofrestru hefo'r cyflwyniad yna, a hefyd i gadw llygad allan am y data dyn ni'n mynd i ryddhau ar ei ôl o. Diolch, Nia. Okay, next question. Another anonymous question. Do you clean your data in the same way that other partners, such as Welsh Government, do to allow for data sets to be cross-referenced? We do things differently to Welsh Government because we are in this incredibly privileged situation where we do gather information directly from employers and directly from the registrants themselves. So we do undertake data cleaning, as we've discussed, but it's more of a contact the registrant and just double check that everything we've got is as up to date as possible, because we are able to undertake this analysis, as David has mentioned. It's that snapshot that we are there and that we are taking that image of the data and the workforce at that particular time. We are releasing these additional data insights where we do have that that further sort of in-depth knowledge and information that we can promote. But because we're taking that information directly from the register, there's very little sort of that kind of cleaning that we need to do, because the information is what we've got on the register. Diolch, Nia. Okay, do we have a further question? So I'll direct this one to you, David. What are the minimum qualifications to register as a learning support worker? There aren't any, quite simply. Obviously, if you look at our register, you'll see that of our 13 categories, there are minimum qualifications on 5 of those 13 categories, not in 8. Currently, there are no minimum qualification requirements for school learning support workers. Diolch, David. I think that's the end of the questions that have come through. Lovely. Okay, so we'll wrap up then the end of the session. So I hope you've all found it useful and insightful. Again, just a reminder that this has been recorded and will be available on our website and our social channels in the coming weeks. Thank you all for joining us. As Nia said, we hope you all can join us as well on the 13th of November for our policy stakeholder briefing on recruitment and retention, trends, challenges, and policy pathways. So I hope to see you all again, and thank you for your time today. Thank you.